Ng'wenekele magulya, degelekagi ga ng'wa 2022. Mapya mapya. Ng'wana basu, kumana liyitile nane ninwa kwimbe na bana. Ng'wana basu, kumana liyitile nane ninwa kwimbe na bana. Ng'wana basu, kumana liyitile nane ninwa kwimbe na bana. Mwengereko, mwengereko. Nashika na lyembo lya ng'wa Mhindi Solile. Akwigeshaga Butemini ya ng'wa Dubi, Kishapu yeniyo Shinyanga. Nasimuliye mabito gakwe na changamoto ijikampandika. Ng'wenekele magulya, baba ugwimbaga hene. Degelekagi, nabuga hangi. Iyo nali ya Butemini mindi nagikalaga. Nabyalililwe shu nene Butemini, mwaka 1989 nufuma kulyuba. Nali ya Butemini mindi nagikalaga. Nabyalililwe shu nene Butemini, mwaka 1989 nufuma kulyuba. Mkoa yani mindi nali mu Shinyanga, wilaya mu Kishapu jumona. Kulila kati ng'wa ndubi ya Lubumbo, nali mindi ng'wana Solile. Inagikalaga ya Butemini na kutulaga shughuli ya ona maganzo. Mkoa ni mindi nali mu Shinyanga, wilaya mu Kishapu jumona. Kulila kati ng'wa ndubi ya Lubumbo, nali mindi ng'wana Solile. Inagikalaga ya Butemini na kutulaga shughuli ya ona maganzo. Safari yaga maisha wa shinda. Ukupanga ndika chikolo kashinga na welelo. Nzila na nzila mpaka ngobete nyingi una ujipandike chikolo. Safari yaga maisha wa shinda. Ukupandika chikolo kashinga na welelo. Nzila na nzila mpaka ngobete nyingi una ujipandike chikolo. Kumindi ng'wana Solile nang'we gotumama na ikampuni ya Jambo mu Shinyanga kukwandija ng'wa 2011 yandi 14. Akamala gokudimya ekene sho mindi usegeja kuja ng'wa Dubi. Kumindi ng'wana Solile nang'we gotumama na ikampuni ya Jambo mu Shinyanga kukwandija ng'wa 2011 hadi 14. Akamala gokudimya gakene sho mindi usegeja kuja ng'wa Dubi. Akasimbe yali masi akabona nchoje. Akatumama muda mugudakolile gupandika. Ajali ilikuwa tarehe 15 gokabile tumwe. Akasimbe yali masi akabona nchoje. Akatumama muda mugudakolile gupandika. Ajali ilikuwa tarehe 15 gokabile tumweji wa 2017. Ndipo nilipataga ajali ng'wiminyu. Ugulu gilikuwa muda wa saa 4 usiku nagagwa ng'wa yana Solile. Ndugu jamaa na marafiki bakanisaidia bonipeja kubuganga. Wa 2017. Ndipo nilipataga ajali ng'wiminyu. Ugulu gilikuwa muda wa saa 4 usiku nagagwa ng'wa yana Solile. Ndugu jamaa na marafiki bakanisaidia bonipeja kubuganga. Kola ntoto nakavilwa kuchula kulwa. Namshukuru dakitari uyo akanipokela. Alinifanyia operation dokita Mbwire akachunila kulwa. Ikola ya ntoto nakavilwa kuchula kulwa. Namshukuru dakitari uyo akanipokela. Alinifanyia operation dokita Mbwire akachunila kulwa. Baada ya muda wa wiki mbili ndipo nilipata nafuu nula. Nakulagwa na nushoga nyagule nyango. Butemini ng'wa Solile. Ilogo ntale kamalago myeji mingi, karibu likajumala ng'waka. Ibada ya muda wa wiki mbili, ipo nilipata nafuu kunula, nakulagwa na nushokanya kuli nyango, butemi ni ng'wansolile. Ilogo ntale kamalago myeji mingi, karibu likajumala ng'waka. Iyo likapila nayo simiza na shekanije. Tarehe 16 ng'weji gogo kenda, 2019 yagateguka gangi guguguru gugakalabanika. Ikapila nayo simiza na shekanije. Tarehe 13 ng'weji gogo kenda, 2019 yagateguka gangi guguguru gugakalabanika. Wakamurudisha tena hospitali, akatibiwe mara ya kabili gumu. Kola na ugalagulwa jelwa ng'holo, kiumindi ng'wana solile. Ung'waka kuyo gukabi na matatizo mingi gang'wizila gete. Iyo wakamurudisha tena hospitali, akatibiwe mara ya kabili gumu. Kola na ugalagulwa jelwa ng'holo, kiumindi ng'wana solile. Aliyayo, ung'waka kuyo gukabi na matatizo mingi gang'wizila gete. Sibitali mende yolajiwa. Imanila gongo shiku gunke ng'ogo gwa gusataga. Agiza kwifungula limutito gagakoya no hangaikaga. Ali mu sibitali mende yolajiwa. Imanila gongo shiku gunke ng'ogo gwa gusataga. Agiza kwifungula limutito gagakoya no hangaikaga. Iyo nose wetelwa nawe operation, yakabya yalabogo matatizo ge. Nayo bagalugalugo moyo baganoga bupoja bufa huzuni kibaga jakaya butemini ng'wansolile bugahoyale ng'waka. Inose weyetelwa nawe operation, yakabya yalabo matatizo ge. Nayo bagalugalugo moyo baganoga bupoja bufa huzuni kibaga jakaya butemini ng'wansolile bugahoyale ng'waka. Iyo waliyogo musaidia bakambeleja. Ujoni tundu no mungo solile kaka yake kujoni mwana buto ya baba mzazi ng'ana bakambeleja. Iyo waliyo musaidia bakambeleja. Ujoni tundu no mungo solile kaka yake kujoni mwana buto ya baba mzazi ng'ana bakambeleja. Iyo solile mwana keja kubaba gong'wa luhende mama mzazi aligoshu sayi gugong'wa mahola moni kasolile bakulwa nutoto. Nomisobi mwana solile nungalika keja gugong'wa luhende. Solile mwana keja kubaba gong'wa luhende mama mzazi aligoshu sayi gugong'wa mahola moni kasolile bakulwa nutoto. Numisobi mwana solile nungalika keja gugong'wa luhende. Nawe gagasigidiga yaho wigwa. Usato shugumayu mwana seta. Alisikitika sana baada ya kupata habari akazungumza. Unke okwe nawe gagasigidiga yaho wigwa. Usato shugumayu mwana seta. Alisikitika sana baada ya kupata habari akazungumza. Iyo familia nzima ilipatwa na mshituko, hasa mama yake mzazi alilia sana baada ya kuambiwa kuwa mwanaye ameumia. Baba yangu kali washauri wawe wavumilivu kumendesha. Iyo familia nzima ilipatwa na mshituko, hasa mama yake mzazi alilia sana baada ya kuambiwa kuwa mwanaye ameumia. Baba yao kali washauri wawe wavumilivu kumendesha kupela. Amihayo ga ng'wa mhindi ng'wagadegeleka, mhindi ng'wana solile, aliho aha butemini ya ng'wa Dubi, akupambanaga na maisha. Ng'wana Samo. Ng'wana basu, kumana ligitile na nene nwagwembe na bano. Ng'wana basu, kumana ligitile na nene nwagwembe na bano. Ng'wana basu, kumana ligitile na nene. Naliyumbila banhu. Anawasalimia wadogo zake. Aliho Ngolo Solile, nu Nzini Solile, nu Luhende Solile, nu Nsuguma Solile. Anamsalimia mke wa Ngaliga Kija Luhende, alitanwa Humbi Bundala. Watoto wa baba mdogo, aliho Machiya Ngaliga, nu Shija, nu Kulwa nu Doto. Watoto mapacha, mashemeji zake, aliho ng'wana Samweli, mke wa kakake. Anamsalimia baba mkwe, anaitwa Sita Bubata, mama mkwe ng'wana Gashinje. Pia anawasalimia kaka zake wa mke wake. Aliho Jisandu Chalya, nu Mayala Chalya, nu Busalu Sita. Dada zake wa mke wake, aliho Ngolo Chalya, nu Minza Sita. Alimshukuru sana mzazi wake na wale waliompeleka hospitalini. Baada ya kupata mali, aliamua kuwajengea nyumba ya kulala. Shukurani kwa marafiki zake waliokuwa wanamtia moyo wakati wa shida. Aliho Deo Sabini, nu Gumba Migunya, Seni Kongwa. Anawasalimia sana wanakikundi wenzake. Kikundi hicho kinajulikana kwa jina la Dudulu. Tena ni mashabiki wa Ngelela sana. Anatoa shukurani sana kwa wanakikundi wenzake kumchagua kuwa mwenyekiti wao. Jina lake anajulikana kwenye kikundi ni Lukombola. Asante sana kwako Mindi Solile. Alikutana na wanasheria ambao wanafahamika kama Ridei. Hao ndio walimsaidia kufanikisha maisha yake. Mpaka leo ana maisha mazuri. Nangisha nu nghemba one huyo niunganisha, alitanwa Jibela na Ng'wanoni. Huyo Kalunga Mawaya utunganisha nu Mindi Solile. Nose nundeba nu nene. Ali ha butemini. Naliho twaha Kagongwa na haha. Nalima nusugila mimbo. Najitume gete habari jane. Jinalike nghana nghana u Mnisuli. Ng'wilage wikale sawa. Nene nali sawa malali duhu. Wangalile kwanja duhu. U ng'wana Sumbi. Nu ng'wana Kishinda. Nanghwe nantumile habari jane. Ogishiwa nu ng'wenekili magulya. Alitanwa Bushemeli. Nabina nanghwe mbi nasoga ng'waka ugobita. Jali niza. Naliho aha Ng'wambasha ya nindo. Uku ba Fredi na ba Mbushi, na ba Chambi na ba Mihangwa, nu Kapunda. Bana bana benabo. Nuwe munzu naone. Ng'wana ng'wa baba. Ng'wenekele magolya ya ng'wa Mhindi Solile muna Butemini. Uku bashabiki bane gete. Bana Maganzo. Baliho a ba Masunga. Nu Nkoba. Nali nabo na bayanda bane ha Lwenge. Aliho Peter Kanga, nu Chochori. Nu mpangi o sauti aliho Makoja. Lwenge Record. Ugu nziki aliho George. Bali sawa. Lwenge Record. Lwenge Record. Lwenge Record.